Kui me siiani oleme vaadanud, kuidas lihtsamaid jooniseid teha siin samas AutoCAD 360 keskkonnas ehk siis veebibrauseri vahendusel ja me põhimõtteliselt tõepoolest kasutasimegi ainult joone töövahendeid, välja arvatud siis võib-olla need viirutused, mida on siin versioonis äärmiselt tülikas teha, aga muuhulgas küll, siis järgnevalt vaataksime, mismoodi avada selles samas AutoCAD 360 keskkonnas nii-öelda keerukamaid jooniseid. Ma võin liikuda enda AutoCAD 360 pilveteenuses jällegi avalehele Home. Ja siin ma näen nuppu Upload Drawing. Mul on võimalik joonis üles laadida siia samasse AutoCAD 360 pilveteenusesse. Klikin vastaval nupul ja saan seejärel valida faili, mida ma soovin üles laadida. Üles laadimine võib võtta veidi aega sõltuvalt interneti kiirusest ja ka faili mahust. Peale faili üleslaadimist toimub selle nii-öelda kerge konverteerimine, nii et me saaksime seda ka avada veebibrauseri vahendusel. Juhul kui see fail sisaldab ka nii-öelda lisafaile, siis võidakse kuvada siin teada View with Missing References. Klik Missing References ütleb mulle, et antud protsessi käigus ei suudetud näiteks printeri seadeid üles laadida. Mul on võimalus seda siiski teha, kui ma kasutan enda arvutis AutoCAD-i tarkvarast üleslaadimist. Hetkel ma klikin Hide nupul siin ja ma näen, et minu joonis kuvatakse ka My Dashboard sektsioonis. Saan klikkida sellel failil jällegi, mis järel avatakse see AutoCAD 360 teenuses ja mul on võimalik siis olemasolevate töövahenditega jällegi seda joonist redigeerida, kommenteerida. Aga olulisem on siin tähelepanu juhtida sellele, et see joonis sisaldab nüüd ka keerukamaid objekte. Keerukamateks objektideks on antud videos ja antud AutoCAD 360 versioonis ka AutoCAD-i blokk. AutoCAD-i blokke me ei saa otseselt siin versioonis veel teha ega luua. Küll aga neid kuvatakse. Kui ma suurendan joonist, siis näiteks need uksed on blokid. Ma näen properties aknas, et tegemist on siis blokiga M-alakriips uks antud juhul. Kui ma soovin aga seda nüüd redigeerida näiteks objekti punktidest, siis ma saan seda bloki puhul endiselt teha. Kui ma siiski sellist muudatust teha ei soovi, võin võtta siin undo. Lisaks sellele ma näen, et tegelikult see fail sisaldab ka paberiruume, layoute, kõige ülemisel rival, kus ma näen sektsiooni All Drawings ja seejärel faili nime .dbg. Ma näen lisaks ka seda, et siin on Design. Kui ma klikin allapoole suunatud noolel, siis on mul võimalik siit valida ka Sheets. Klik sellel. Nüüd kuvatakse mulle juba selle faili mahus olevad paberiruumid, layoutid. Ja juhul kui need on rohkem kui üks, siis ma saan neid valida siit paremalt poolt Sheets sektsioonist. Mul on võimalik valida eelvaate versioon, Tile View või siis List View lihtsalt nimetustena. Kui ma soovin aga uuesti minna joonise redigeerimise režiimi, siis ma valin siit ülevalt taas Design. Antud juhul on tegemist väga lihtsa AutoCAD joonisega endiselt. Meil ei ole siin nii-öelda eriobjekte. Aga meil on võimalik siin AutoCAD 360 keskkonnas avada ka AutoCAD-i põhiste eri tarkvarade poolt ettevalmistatud jooniseid. Sellisel juhul me küll neid objekte endiselt näeme, kuid redigeerida neid mõistagi ei saa. Selle näite läbiviimiseks ma vähendan brauseri akenti ja käivitan kõigepealt AutoCAD MEP nimelise tarkvara, mis on AutoCAD põhine tarkvara, aga sisaldab siis lisaks ka veel lisatöövahendid selleks, et me saaksime luua hoone mudelit, aga lisada ka eri osasid, torusid, küttevent, agregaate, elektri. Kui see AutoCAD käivitub, siis ma lisan pool töövahendiga siia lihtsalt 3D seinad. Hetkel on oluline meil ainult pealt vaade, kuna AutoCAD-i veebiteenus hetkel ei ole mõeldud 3D jooniste vaatamiseks. Need on minu seinad, võin ära muuta ka seinatüübi ja seejärel lisan siia ka näiteks mõned toruobjektid. Kasutajaliiduses valin seejärel näiteks piping ja joonistan siia suhteliselt suvaliselt ka ühe toru elementi ja lõpetan käsu. Ma salvestan enda joonise Save as Drawing, paigutan selle hetkel desktopi peale ja panen sellele nimeks näiteks arhitektuur ja alakriips MEP ja seejärel salvestan Save. Ma sulgen selle faili siin ja avan uuesti veebibrauseri vahendusel enda konto. Hetkel sulgen need failid, mis mul on siin juba lahti erinevatel paanidel ja teostan taas jällegi faili üleslaadimise Upload Drawing. Valin nüüd arhitektuur MEP ja Open. Faili laetakse üles. Seejärel võidakse kuvada mõningasi veateateid, mis on üldjuhul seotud siis referentsidega. Faili üleslaadimine on lõpetatud. Sulgen dialoogi Hide nupust ja seejärel püüan seda avada AutoCAD 360 teenuses. Ma näen seda, et minu joonis kuvatakse nii nagu seda originaalis on ka
ette nähtud. Kui ma peaksin aga soovima näiteks siit mõnda objekti, mis on nii-öelda eri objekt, redigeerida, siis seda ma mõistagi teha ei saa. Ja mulle kuvatakse selline universaalne veateade, et kasutajapõhist kujundit või vormi ei saa redigeerida. Mis siis üldjuhul tähendab just seda, et tegemist on niinimetud AEC objektiga, mis tuleneb AutoCAD eri rakendus tarkvaradest. Klikin OK. Kuid endiselt mul on võimalik näiteks lisada mõõtusid siia, linear dimension, kontrollida näiteks mingi mõõdu paikapidavust või vaadata näiteks pindala, measure area. Sama kehtib ka siis seda toru objekti juures, et ma ei saa seda redigeerida. Selle osa kokkuvõtteks on meil võimalik endiselt ikkagi ka eri rakenduses tehtud AutoCAD jooniseid saata ülevaatamiseks ka neile, kes ei oma seda tarkvara. Selle eeliseks on see, et nad ei pea mitte midagi lisaks installeerima, ka mitte vabavaralisi vaaturtarkvarasid, mida Autodesk pakub, vaid puhtalt veebibrauseri vahendusel saab seda joonist vaadata ja võib-olla lisada märkusid, kommentaare, tekste. Hetkel ma sulgen selle faili vaate. Mul on võimalus ka AutoCAD 360 veebiteenuses vaadata näiteks AutoCAD Map või AutoCAD Civil 3D jooniseid. Ma teen korraks veebibrauseri akna väikeseks ja käivitan AutoCAD Civil 3D. Avan ühe näidisfaili, mille ma laen üles ka enda veebiteenusele. Klikin Open ja algmudel. See mudel sisaldab ühelt poolt nii Civil 3D-s tehtud pinnamudelid kui ka torustiku, isepoolset torustiku. Ja nende lisamiseks on siis jällegi kasutatud erinevaid lisavõimalusi, lisatöövahendeid ja nad on niinimetud eri objektid jällegi, mis ei ole tavapärased AutoCAD-i objektid. Kui ma näiteks seda mudelit pööran siin korraks ruumi 3D vaatesse, siis ma näen muuhulgas, et mul on 3D pinna element ja lisaks ka tolud kaevud, mis on jällegi 3D objektid. Aga hetkel huvitab mind lihtsalt pealt vaade või siis teise sõnu plaaniline esitus. Ja selle kuva ma soovingi vaadata nüüd AutoCAD 360 pilveteenuses. Selleks ma pean selle faili mõistagi üles laadima jällegi. Ma teen seda samamoodi nagu ka eelnevate failide puhul. Sulgen siit selle faili, seerel jällegi brauseri aknas, klikin Upload ja valin nüüd selle AutoCAD Civil 3D-s tehtud tööfaili, klikin Open. Faili üleslaadimist viiakse läbi ja seerel saan klikkida Hide nupul siin ja nüüd selle faili avada AutoCAD 360 pilveteenuses. Jällegi mul õnnestub siin kokkuvõtvalt näidata või demonstreerida, et AutoCAD-i eri rakenduste failid tulevad samamoodi siin AutoCAD 360 pilveteenuses lahti ja ma näen seda tervikut korrektselt, ilma et ma peaks enda arvutisse mitte midagi installeerima, puhtalt brauseri vahendusel. Ja loomulikult kehtib ka siin see, et ma ei saa neid eri objekte redigeerida, küll aga ma näen seda infot korrektselt ja mul on võimalik näiteks ka PDF-sid enese jaoks teha. Ja juhul kui on loodud ka torustike profiil, siis ka neid jooniseid ma näen või tabeleid, mis on näiteks mahutabelid. Nii et AutoCAD 360 veebiteenus on ühelt poolt mõeldud, ütleme, lihtsamate jooniste loomiseks täiesti nullist, tühjalt lehelt, aga ka olemasolevate jooniste redigeerimiseks, täpsustamiseks, kommenteerimiseks. Tegemist on kindlasti ühe koostöötamise võimalusega neile, kellel ei ole vaja AutoCAD-i tarkvara versiooni installeerida enda arvutisse, vaid just soovivadki kas siis lihtsaid jooniseid luua või pigem olemasolevaid vaadata, kommenteerida.